وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من عبد العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا من عبادك الصالحين في دنيانا واخرنا وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم يا من مقاليد الامور كلها بيده وإليه يبدو الأمر كله يا فتاح يا عليم افتح علي فتحا قريبا يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب ربع الليل قام. Sebuah hadis diriwayatkan dari sahabat Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Beliau berkata, adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam jika seperempat malam itu telah pergi qama. Jadi kalau sepertiga malam kurang lebih jam 3-an atau setengah 3, jadi seperempat malam. Jadi Rasulullah itu kalau sudah seperempat malam beliau berdiri. Faqala, lalu beliau berkata, bersabda baginda Rasul, ya ayyuhan nas udzurullaha. Kata baginda Rasul, wahai manusia, ingatlah kepada Allah. Ja'atir rajifatu tatba'uha radifah. Kata baginda Rasul, telah datang goncangan getaran yang diikuti dengan gemetar. Maksudnya bagaimana? Maksudnya kata Rasulullah itu mati itu mengikuti kita. Ja'atir rajifatu tatba'uha radifah. Nah, jangan berleha-leha hidup malam, jangan berleha-leha. Kita hidup itu pada hakikatnya umur bertambah itu berkurang. Semakin hari kita makin mendekat ke namanya lubang kuburan. Semakin hari kita mendekat ke namanya ajal. Ja'atir rajifatu tatba'uha radifah. Ja'al mautu bima fihi. Kata baginda Rasul, telah datang kematian dengannya itu berada di dalamnya. Jadi senantiasa mengikuti mati itu. Jadi kita pergi kemanapun akan diikuti oleh kematian. Wa qala Ubay bin Ka'ab, Ubay bin Ka'ab berkata, ya Rasulullah, bertanya kepada Rasulullah, ini aksirus salata alaika, sesungguhnya aku telah memperbanyak membaca sholawat kepada engkau. Aku akan memperbanyak membaca sholawat kepadamu ya Rasulullah. Fakam ajalu laka min sholati. Berapa banyak yang akan aku jadikan untukmu dari sholawat. Jadi bahasa bebasnya, aku itu ya Rasulullah banyak membaca sholawat. Jadi berapa sholawat yang aku akan jadikan untukmu ya Rasul? Fakola masyita, kata Rasulullah, terserah kau lah. Berapa yang mau dikasihkan? Kola rubuh seperempat, kata Ubay bin Ka'ab. Gimana kalau yang saya jadikan 1000 itu seperempat, berarti 250. Kalau 1000 seperempat, seperempat saya berikan kepada ya Rasulullah, saya jadikan untuk ya Rasulullah. Kalau ada masyita, terserah kamu Rasulullah. Wa in sita fa wa khairun, jika engkau tambah itu lebih baik. Qala an-nisfu, kalau separuh ya Rasulullah aku hadiahkan. Kalau 1500 aku hadiahkan untukmu ya Rasul. Kata Rasulullah, qala ma syi'ta fa in sita fa wa khairun, terserah engkau, ditambah jika engkau menambah adalah lebih baik. Kata Rasulullah itu, qala as-sulusaini, 2/3 kepada ya Rasul. Qala ma syi'ta wa in syi'ta fa wa khairun. Kata Rasulullah, terserah engkau, dan jika engkau menambah ada lebih baik. Itu
Qala ya Rasulullah, akhirnya sahabat Ubay bin Ka'ab berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, wahai utusan Allah, fa'aj'al sholati kullaha laka, maka akan aku jadikan sholawatku seluruhmu untukmu ya Rasulullah. Jadi sholawat yang dibaca itu dihadiahkan kepada Rasul. Qala idan tufa hammuka wa yurfa'u qalbuka. Kata Rasulullah, kalau udah begitu maka cukuplah tujuanmu itu dengan itu dan dosa-dosaku itu akan diampuni. Jadi kalau sholawat itu aja sholawat 1000 hadiahkan kepada Rasulullah, pahalanya dihadiahkan kepada Rasulullah. Kalau udah begitu seluruh hadiah pahala dihadiahkan pada baginda Rasul, maka cukup untuk tujuan dunia dan akhirat, dan pahala dosanya juga diampuni. Wa fi riwayatin ilan yakfikallahu hamma dunyaka wa akhiratika. Di dalam sebagian satu riwayat, disebutkan hadis itu, tak kala begitu maka cukuplah Allah mencukupkan kepadamu tujuan dunia dan akhirat. Jadi kalau kita baca selawat 1000, udah tak usah pikirkan surga dan pikirkan neraka, tak perlu kita pikirkan. Kita tak perlu surga, kita tak perlu mikirkan surga dan neraka, kita tak perlu lagi memikirkan minta ampun kepada Allah. Selawat yang akan memintakan ampun kepada Allah. Kita tak perlu berpikir macam-macam lain. Dengan selawat itulah Allah mencukupkan segala tujuan dunia dan akhirat kita. Jadi Allah cukupkan. Wa fi tabaqatil Imam Sya'rani fi tarjimah Abil Mawahib Asy-Sya'rani. Di dalam kitab At-Tabaqat, jadi kitab At-Tabaqat Imam Sya'rani itu di dalam terjemah Imam Abdul Mawahib Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu. Jadi disebut Imam Muhammad Abdul Mawahib Asy-Sya'rani. Ini orang yang banyak bermimpi Rasulullah. Di dalam kitab yang lain disebutkan beliau inilah yang sering sekali bermimpi berjumpa Rasulullah. Bahkan beliau dijuluki dengan kasirul ru'ya Nabi, orang yang banyak bermimpi berjumpa Nabi. Di antara mimpi beliau itu, di dalam kitab yang lain disebutkan, beliau diajarkan oleh baginda Rasul kalau menggibah orang atau mendengar di dalam satu majelis perkumpulan ada yang menggibah memuji orang, maka setelah itu membacalah Al-Fatihah, kemudian Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Pahalanya dihadiahkan kepada orang yang digibah.